রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বাংলাদেশের সরকারকে রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য অনেক অনেক ধন্যবাদ। Bangladecót foran basaibálla aigiyé de Rohingya mozolum ókkol, sámottu aiyé de Romzanor mousum, Romzanor mousumor modde taráttu ki ki hálot ókkol óibo de, Bangladecór Rohingya refugee camp ot de uggwá uggwá Rohingya maa ókkolottu añára hotá fusár gorí óre saiyum. Assalamu alaikum, hala. Ji, walaikum assalam. Romzanor mousumor modde onora kiyólla enna gorí félaiyo Romzanor mousumor lai? Ehón muúmikká Romzan aiyé, ehón añára ruza dóijji de, ehón ekkán gorí muúmikká thánda faní hái dile, hon bái, miyan sinta lager. Toi ene saide duwa iftari lon no, miyan sinta lager. Toi ehón roidor gorom bade gorí no farir. Ehón añárálla to ettán doruri nai, ehón ze edan sai nai, tará añáráre duso óile de, añára to tarár háte cúkuriya, alhamdulillah. Ji, Bangladecór cúkuriya. Ji, ehón onora zibá 3 tarík May 2019 or modde onora decór, Bangladecór hókumot Bormar nipidot zar, onora decót loi zaibálla mitin, toi onora decót zaiba goi né? Añára zai, no zai tákalla nizor decót ma nizor zai, añárar bicar sói gorí gorí dile, añáráre gor dile, añáráre dile, añáráre dile, añára endilla gorí dile. Ji, one, assalamu alaikum, abu. Ji, walaikum assalam. One ruza dóijjo né? Ji, one, ji. Ailla ruza dóri ore, ekku iftari gorí, tu goittam iftari gorí, ore ki matá nai, on to ore beci sinta asílam. Ar baltittu gorom faní óile, gorom faní óile, ore háire bazi tor forai diba. Accá, one faní hontú ano, one ere? Kuwa, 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 kujji de, gara kujji de. Ji, kata guri faní hó. Accá, ji, cúkuriya. Tuga soilla wasi de sabana dora ati sojon hoiya. Ha hoiya nai. Kuwa to ba kai do, duita tuga tuga kai ta hire haram uga soilla di. Ji? Haram uga soilla di, ta to kuwa to ba do haire do ta hi. Ruza bula na ki goriba? Iyan hoi diri, iyan hoi ya, budu haile mine ruza yer kuwa ni, budu mine haire habar zai, ma manje are to, to, to dibo, no, to dibo, to dibo. Faní háire gadda kuri ore háire. Añára gadda kuri hoó, hontú gadda kuri hoó de? Oi, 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 gadda kuri. Sar, Romzan. Añára gorom háiyum keén gorí, ser keén gorí, oi hono fanír bebosta nai, gorom bata giyé no fari. Accá, onora faní ano hontú, hontú hoór, iya, iya, ehón faní hoór hontú, hontú. Iya, kuwa, kuwa gori raikí. Jokó gara kuri hoór de. Accá, onora mousumor modde taráttu iftari kibábe goribo, iftari hontú faibo, eilla tará perecani zahir gorer. Ar tará naki faní háttu uggwá gadda kuri ore, uggwá gaddar bútottu faní loi tará hár. Aijja Bangladecór kemottu, dec bidecór mazé Rohingya koumor lidar ókkol asé, fucóla ókkol asé, hín ókkol modot sar de, tará toratori ruzar bútore iftari bebosta goribolla Bangladecór zetukkún kem asé, hár keme keme Rohingya koumolla iftari bebosta gori dibolla buli ore. Ar zaha yar modde Bangladecór bokke membare rasta matar fuksarettu nuna mathor modde iftar bebosta gori dibolla buli ore. Zetu Rohingya koumor activist ókkol asé, ar Bangladecór hár keme keme iftari bebosta gori dibolla buli ore, kemottu Rohingya ókkole hoibolla sar. Ar Rohingya ókkole hoibolla sar de, zaha yar modde ziyán bokke membare rasta matar yar modde uggwá fanir faibar zete fanir bebosta gori dibolla, ar noile itara fanilla buli ore ruza raite beci toklif zaibo, yíanolla buli ore ziyán bokke membare rasta matar fuksarettu zaha ziyán asé, yar modde aiyóre, Rohingya koumolla buli ore ba ziyán NGO ókkol asé, NGO aiyóre fanir bebosta gori dibolla buli kemottu Rohingya ókkole hoibolla sar. Ar tará uator modde tará fire zaibolla sar, tará ziyán Patterson memorandum Rohingya train haile buli tará fire sar, ar tará safe zone hodi ba sar, tará Bormar Arakan State or modde añára aijjó foijjonto IC, zete AA loiyóre, military loiyóre, military tor modde tará fitna lagai hoile Rohingya ókkol jinis ekta golot asé Bormar military ókkole. Yíanolla buli Bormar government ICC ar ICJ International Court of Justice court tuli raikké, beci zor dóre kemottu Rohingya ókkole hoibolla sar.